Playboy. Pikin wey sense full him body. Still smart to the fear. Oga landlord, good morning. Hey, shut up. Nothing is good about this. The reason I call you people my tenants together is because of some change. Some change that we want to make. Una know say no be only me dey this country. All of you I follow dey. Una know as the economy is be. So, no be me dey carry price go up. Everything have expensive. So we are changing some price and we are introducing some new levies. Continue. So, make una open una ear. The first thing na soakaway bill. You know say normally una dey pay four five per month. That bill is now going to be eight five per month. You say wetin, oga landlord? Where we dey see that kind money? Hey, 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 madam, Mama Tegwolo, this is not your own bill o. This is for the general compound bill. Una family, una own na 15,000. Because I dey watch una from my window. All of una, na say na una we build the toilet for. This your pikin na only to chop and shit na im be im work. E dey shit eight times a day. Even you, where I dey look so, oya, okay, this morning, how many times you don shit before you come this meeting? No be two times. I dey watch una for my window now. Your family is the highest shitter in this compound. You people are so, your surname supposed to be Shitu because you people shit a lot. Wait, wait, before you start to dey watch, this episode dey proudly sponsored by Landmark Corporate Realty Limited. Oya, call the phone number or click the link in description to start your real estate investment. Payment plan dey for up to 24 months. Thank you. Oga landlord, no dey insult yourself. Na person wey chop better food dey shit. The same thing we are saying. Shit better shit, you pay better money. The next thing is NEPA bill. NEPA bill. Ah, you people know. It's not only us, yo. The bill is going up every time. Every month, people are paying 7,000 every month. So the light bill, we are going to increase it to 14,000. Oga landlord, wetin be this? Why you wan kill all of us for this compound? Mama Tegwolo, if you continue to dey interrupt me like this, me and you will have a problem. Sorry o, sorry. If we are increasing light bill, e no concern you. Your own is not going to increase. Una get property. Una get appliances. You get microwave. You get fridge. No be for neighbor window your children dey watch TV. Don't worry yourself. Even if you no pay, we no go arrest you for this one. Thank God yo. Thank God for your poverty. Nonsense. Oga landlord, this one you get us down, really. Oh, you get us down. Na me cause this thing. Na me dey go people house go watch TV. Na wetin make you feel like say we no get TV? Una get. We get, but e don spoil. That means una no get TV wey dey work. We are saying the same thing. It's not quarrel. It's not quarrel. The last and final bill is a new bill I introduce into this one because, as you already know, this bill is in 2023 brand new compound. This one is called shadow bill. Ah, you people don't understand. Your shadow in this compound is becoming a problem. Jesus. This bill is not a plenty bill. It's just 1,000 per month for Lekpa people. For all of you that you know that your shadow is fat, your shadow will be blocking. Your own is 3,000. Hey, oga landlord, this thing wey you dey talk now, e be like say you wan build another house for our head. Oh, you know say na you fat pass for this compound. Your conscience dey judge you. Your own na 7,000 o, because your shadow, if you pass, your shadow dey block our light. You understand? So you have to pay. Ehen. So you pay. Finally, to restore dignity in this compound and discipline, we are going to be writing name of noisemaker in this compound. If you make noise anyhow, you will pay 100 naira. At the end of the month, we will compile your 100 naira and we will. Hey, Oga Landlord, hey, you are attacking my personality, my pride. Talk to me directly. Don't go through the corners. Oh, you know say you dey make noise for the compound. Oh, you know. Oh my God. You know. Nonsense. Mommy, make we comot for this meeting. This Oga Landlord wan use us build new house. Oga Landlord. You see this thing wey you dey do, this embarrassment wey you don cause me and my family. No worry. Very soon, Just dey play. God go shock all of una. He go give us our own house. No problem. Till then, pay your bill. Thank you. Thinking of becoming a landlord soon? My belle dey sweet me. Landmark Corporate Realty Limited dey for you. Better payment plan, better land wey no get story on top, and better houses. You too can be a biggie landlord. Oya, call the number wey dey for your screen. Just use the code TEGWOLO and dem go give you better discount. My name na Tegwolo, champion of Warri. Thank you.